hubungan antara asam lambung dan batuk, ya. Jadi ada suatu penyakit kita sering dengar namanya GERD. GERD itu kepanjangan dari GERD, itu gastroesophagus reflux disease. Jadi memang ada asam lambungnya naik, harusnya kan tidak bisa ke atas, tapi ini katup lambungnya nggak berfungsi bagus sehingga asam lambung naik ke atas ke kerongkongan, sehingga kemudian merangsang timbulnya batuk. Batuk pada GERD ini memang mempunyai sifat khusus, yaitu batuknya biasanya pada malam hari dan segera setelah makan. Jadi hubungannya adalah asam lambung yang naik ke atas yang menyebabkan batuk. Terjadinya seringkali malam hari dan setelah makan.